Matukũ nĩ 27 mweinĩ wa mbee mwakanĩ wa 2026. Karibu nthĩnĩ wa kĩlungu kya Amũka, vala tũkwambĩa na vilingi wa maũvoo. Ĩtina nĩtũũsisya maũvoo ala me mathangũnĩ maitũ, na ĩndĩ tũiminĩĩa saa 2 nginya saa 3 ũneenany'a wa ĩmwe kwa ĩmwe, na ũmũnthĩ twĩthaa tũineenanĩsya ĩũlũ wa ũneenany'a wa maũndũ ma mũnusuvaa kana municipalities nthĩnĩ wa kaunti ya Masakũ. Na twĩthĩwa na manager kana ũla ũngamĩe mũnusuvaa ya Kangundo Tala kauntinĩ ya Masakũ, ũla nĩ Justus Kĩteng'ũ kana More. Isu nĩ sya saa 2 nginya saa 3. Kwa oyu nĩ vilingi wa maũvoo, nĩtawa Erastus Gĩthũku wa Nzomo. Amanyĩw'a ana ma sukulu wa imwana wa Matũngũlũ nĩmeekĩiwe mbĩnĩ kwĩ ĩoo nĩ maovisaa ma ĩsalũ kuma Kangundo maikonanw'a na mbanga ya mwaki ĩla ĩvũthie malĩ ya lato mũnene sukulunĩ ũsu, vala nyũmba itatũ sya ũkoma amanyĩw'a ivĩĩe vyũ ũtukũnĩ wa kwamũkĩa ĩoo. Nĩ kumanwa na kĩĩ vala mũvĩa wa kĩsomo ũvonge wa Kangundo ũvingie sukulu ũũ kwa ĩvinda yĩteesĩwe na kwambĩĩa kũthiana na kũmantha nzĩa sya kũtumany'a mũuo katĩ wa amanyĩw'a na ũũngamĩi wa sukulu. Boni Mũtĩsya ena livoti ĩĩ. Amanyĩw'a aya mayumaalũka sukulunĩ ũyũ na kũsyoka mĩsyĩnĩ kũla manekalĩte kwa ĩlungu ya myei mbee wa ĩlĩ. Ũũ nĩw'o sukulu ũla matia sukulu ĩtina wa wanangĩko mũnene kumĩla mavĩvya nyũmba syoo sya ũkoma. Kĩko kĩla kĩtwĩwe masaanĩ ma wĩoo na kũtia ngalama nene, vate na kĩndũ o na kĩmwe kĩnovow'a nthĩnĩ wa nyũmba itatũ sya amanyĩw'a sya ũkoma. Sila Mutiso na kĩweta kana mĩtuo mĩthũku katĩkatĩ wa amanyĩw'a ma sukulu nĩendee na ũkũsĩĩwa isionĩ syĩ kĩvathũkany'o, o na vala amanyĩw'a kũendeea na ũtũmĩa ndawa sya kũmila, kĩndũ kĩla aũngamĩi ma masukulu vamwe na asyai maĩlĩte ĩkĩa kĩthito na ũĩthya kana nĩkyaũngama kana kũoleka. Nĩkũlyo kwa ndaĩa asyai ala twĩ na syana masukulunĩ, tũneene na syana sitũ, nũndũ syĩko sya indiscipline nĩsingĩvie mũno. O na twĩ na report kana vaa ve syana inakwatĩtwe na vangi o vu mbeange, na syĩndũ sya mũthemba ũsu ta ti nzeo, nũndũ vate discipline, syana iyĩsa ũsoma nesa. Asyai tũneene na syana sitũ. Asyai tweew'a kĩndũ kĩtonya ĩmbwa kĩendee, kĩtonya kũete ũthũku masukulunĩ, semba sukulunĩ kwaku ũneene na principal, ũmũelesye, kana ũngũnĩe simũ, nĩwĩsĩ simũ yakwa, ũngelesye, na maũndũ meũthi nesa. Nũndũ ta watatũ sya damage ĩla yeekwa vaa ũmũnthĩ, Matũngũlũ Boys, ũkw'a no asyai mekũĩva that damage. Ĩtina wa maovisa ma volisi na ala makwĩka ũkunĩkĩli kũvika sukulunĩ ũyũ, amanyĩw'a ana nĩmeekĩwa mbĩnĩ na kũsyoka kĩsesenĩ kya volisi kya Kangundo kenda kũtetheesya kũtwaĩĩsya ũkunĩkĩli. Hakuna kuingia any door, ni kwa gate na kutembea. The third suspect, we have contacts. Until we get communication from the principal, mpaka utapata communications kutoka mkubwa ya shule, he is in charge of the school, we will be going home. Amanyĩw'a ala angĩ nao malasimĩka kũthi mĩsyĩnĩ kwa ĩlungu yĩtesĩwe. Sila ĩngĩ nĩwenda maovisa ma volisi kwĩtĩka kwa mĩtũkĩ ĩla makwata livoti kuma isionĩ syĩ kĩvathũkany'o sya mbanga. Eweta kana nĩmaseleiwe mũno masaanĩ ma wĩoo nginya amanyĩw'a mesa ũkwata mwanya wa kũvĩvya nyũmba syoo sya ũkoma. Polisi makuie ĩsaa 1 na nusu kana masaa 2 maitwa vika vaa, na teka mavikie vaa in time, ona masimamoto no ĩmbwa damage ĩla yĩvo yĩmbwa yĩ ninangi. Kwoou silikalĩ ĩthũkũme collectively, wĩthĩe kĩndũ kya happen, weetwa nĩ mwalimũ, ĩmwe wĩ mũsikalĩ wa polisi, nũũsemba, ĩmwe wĩ simamoto, nũũsemba, wĩthĩe itwa arrest maũndũ aa. Nũndũ twamwetee syana sitũ, tũ expect syana sitũ syĩkale nesa mpaka ĩla tũkasyĩsya. Na ndikũlya Kangundo kĩsomo kĩthĩtwe kĩ nthĩ, na twĩna thĩna, twĩna ma officials ũw'o wa w'o mate ũthũkũma. Ta sub county director wa Kangundo, nyie mwene namũkũnĩie simũ matukũ 13 mwai ũũ, ndimwĩe ngwenda tũkomane nũndũ sukulu witũ wĩ nthĩ vyũ, na ndaaĩsa ũnzũngĩa, ndaaĩsa tũkomane tũmanye ũndũ tũkũea ngewa ta asyai. Kwoou no nginya athũkũmi nao ma silikalĩ mamanye ũndũ meũmanage kĩsomo kya Kangundo. Matũngũlũ yeekaa tene nesa, na thĩna wa Matũngũlũ no ũndũ wa indiscipline. Kuma Kangundo kaũndĩnĩ ya Masakũ, nyie nĩtawa Boni Mũtĩsya. Maũvoonĩ ma ũteti nĩ kana President Doctor William Ruto yu easya kana aendee kwĩkĩa kĩthito kũsinda ũnyuvani wa mwaka tũendete wa 2027 na mbee wa kula milioni 2 kana 3 kwĩsĩla ngwatanĩo yake na kyama kya ODM. Aineenea ũmbanonĩ wa nzama nene ya kyama kyake kya UDA kwĩ ĩyo, President Ruto nũwetie kana kyama kĩĩ nĩkĩendee na kwĩkinyĩĩa kwongela ũtalo wa aatĩĩi makyo vamwe na kũkwatany'a nthĩ ya Kenya kwĩsĩla silikalĩ ya ngwatanĩo kana broad-based. Joseph Kĩtheka na maũvoo aa. Harambee! Aineena kavindanĩ kala weetha aikomana na nzama nene ya kyama kya UDA kĩla nĩwe ũtongoesye, President Ruto nĩwaelesya mũĩkĩĩo wake wa kana ena wĩkwatyo mũnene wa ũsakũani wũkĩte maketha maisinda na kĩwango kĩ ĩũlũ kwa avĩngani moo kya kuma milioni 2 kũthi milioni 3, ĩtina wa kwĩtha mena ĩvango ya ũkwatana vamwe na kyama kya ODM kũseũvya ngwatanĩo ĩmwe yĩna vinya. This election inakuja, we want to win by a margin of between 2 and 3 million. Mnanisikia? Wacha nirudie. This election, the last election, we won by a margin of 200,000. 200,000. This election, we must win by a margin of 2 to 3 million. Ndio tuunganishe Kenya, tutembee pamoja. We have what it takes, not just to win the next election, but to win it resoundingly so that we can drive our transformation agenda into the future. And not just into the future, into the next generation. We need a political strategy to win the next election and to consolidate the gains we are making in our scorecard and to be able to implement our plan going into the future. Kavindanĩ kau, President nĩwatũmĩie ĩvuso yĩu kũkathĩĩa ngwatanĩo yoo na kyama kya ODM ĩla mamĩtaa broad-based. Aiweta ĩĩ tayo nzĩa ya ũkwatany'a Akenya na kũete maendeeo. As you are aware, we have also, as we talk today, we have a broad-based government arrangement. Si ni kweli? Tulikuwa na matatizo, makelele, fujo, maandamano. Tukasema, in every challenge, there is a silver lining. And there is an opportunity if you look carefully. So in that challenge that we were undergoing, instead of focusing on the challenge, we decided to create an opportunity out of it. Today we have a broad-based government with our friends, the ODM party, and we have agreed that this broad-based has worked. Has it worked or has it not? And it is said, if it is working, don't fix it. President ĩngĩ nĩwaumbũla kana Akenya nĩmeĩtha mainewa mwanya wa mbee kũĩkĩĩthya nĩmakonw'a nthĩnĩ wa ũthooi wa kambuni ya Kenya Pipeline nĩ kenda kũĩkĩĩthya mena wasya woo nthĩnĩ wa ũthoosya ũũ. As Kenyans, we have an opportunity to buy shares in Kenya Pipeline. Each and every one of us here, we have an opportunity to buy shares in Kenya Pipeline. Kenya Pipeline is not going to go away from Kenya. It's only that we will raise the money and let Kenyans own. It is part of democratizing ownership. Joseph Kĩthenge, livoti ya vilingi wa maũvoo, Mũtongoi TV. Ũla waĩ minista silikalĩnĩ mbĩtu na kwa oyu mũnini wa mũtongoi wa kyama kya Jubilee, Doctor Fred Matiang'i, nĩwaumanĩa vanene nduuthĩ ila inakũsĩĩwe kwĩ wakyumwa kanisanĩ wa Witima ACK kũya Othaya, kauntinĩ ya Nyeri, na vala mũtongoi wa kyama kya DCP Rigathi Gachagua na athaithi maneekĩiwe nzeve ya kumya methoi na mwĩkanĩsyo wa isasi kũkũsĩĩwa. Matiang'i eweta kana vai mũtongoi o na ũmwe waĩlĩte kũnyamaaw'a o na ethĩwa nĩ wa ngalĩko yĩva ya kĩũteti, na kana maovisaa ma volisi kũtũmĩa vinya nĩ kũendeea na kũete mũisyo kwa mũuo wa nthĩ ya Kenya. Hosea Kĩmanzi na maũvoo aa. Aineena, Doctor Fred Matiang'i nĩwaumanĩa kwa vanene mũtuo wa maovisa ma silikalĩ kũtũmĩa vinya kũkita atongoi ma kĩsiasa, na mũno ngalĩkonĩ ya ũlei, ayumanĩa kĩko kya kũvithũkĩwa kwa ĩkanisa vala mũtongoi wa kyama kya DCP Rigathi Gachagua ũnavikĩte ũthaithinĩ ngalĩko sya Nyeri mũthenyanĩ wa ĩyoo. What happened yesterday in Othaya, Nyeri is very shameful, honestly. It's unthinkable that young kids who woke up in the morning to go to Sunday school could be tear gassed in the manner in which they were tear gassed, without cause. There is no crime they had committed. They were not in the wrong place. They were in the place they wanted to be in at that particular time. The poor old women running around, you know, away from tear gas and harassment is very, very shameful. And I've often said, you know, for our political leaders, don't listen so much to the words they tell you, especially the ones in government. Listen, look at their actions. Because how would a confident government do that? Because a government that's confident and has no problem with its population, with its people, why would they allow that kind of thing to happen? Okay, fine. Now, with tremendous respect, and I am happy myself that the senior leaders of government, including His Excellency the Deputy President, whom I have a lot of respect for, and the Minister for Interior, have said is, agree with us that what happened is shameful and it's something that ought not to happen. Now, let's move to action. Let's see whether action will be taken and so on, because that is what is going to tell us the sincerity or genuineness of this. Let's see what's going on. Matiang'i nĩwaendeea na mbee kũkũlya maovisa ma silikalĩ mũvĩanĩ wa ũseseei kũeka kũtũmĩka naĩ nĩ silikalĩ kũthi ũtee na mĩao ya nthĩ, aimenda kũnenga ndaĩa ene nthĩ ma Kenya. Tena ndio mimi nawashauri hawa ndugu zangu viongozi walio katika vitengo vya usalama, usikubali kutumiwa kubeba uchafu wa watu na mipango ambayo inakuharibia wewe mwenyewe sifa kwanza. Inaharibu nchi yako. Na wakati mwingine ikiendelea namna hii, ikifika mahali hata unaweza kushtakiwa wewe mwenyewe na hayo maneno, na wewe huna haja na hayo maneno. Wewe unataka kutumikia nchi yako, umalize kazi yako, ustaafu vizuri, uende nyumbani. Na kwa heshima kubwa sana kwa wale viongozi wetu wako kwa serikali, tafadhali tuheshimu akili na uwezo wa wananchi tunaowaongoza. Kavindanĩ kau, Matiang'i ewasya kana atongoi anene vaa Kenya nĩmaanĩwe kwĩthĩwa na ũseseei mwaĩlu, ĩndĩ ti kũvithũkĩwa kavindanĩ kala me mbũmbanonĩ sya wanda. A leader, a national leader of Gachagua's stature, when they move to a particular place and they're going to have a function in a particular place, the county security team knows. The National Intelligence Service officers in that area knew that there was going to be a meeting that day. How can you tell me that they did not know there was a plan to disrupt the meeting? Ngĩrivoti ya vilingi wa maũvoo Mũtongoi TV, Osea Kĩmanzi. Maũvoonĩ angĩ ta asu nĩ kana atongoi ma ndĩni me mũamba na atetei ma aki sya mwene nthĩ kauntinĩ ya Mombasa nĩmaumanĩa vanene kũvithũkĩwa kwa mũtongoi wa kyama kya DCP Rigathi Gachagua mũthenyanĩ wa Wakyumwa kavindanĩ ka ũthaithi kanisanĩ wa Witima kũya Othaya kauntinĩ ya Nyeri. Maineena na andĩki ma maũvoo nĩmatũla mũtĩ vanene mũvĩa wa volisi kũtũmĩka kũtwaĩĩsya syĩko sya mũthemba ũũ na kũtĩsya atongoi ala mateũmĩkwata silikalĩ mbau. Angelina Musee nĩ livota witũ kuma Mombasa. Atongoi aa ma kĩndĩni me mũamba na makundi ma kũkitĩa haki sya mwene nthĩ vaa kauntinĩ ya Mombasa yu nĩmaumanĩe vanene kĩko kĩĩ kya mũthenyanĩ wa ĩyoo kanisanĩ wa ACK Othaya kauntinĩ ya Nyeri, vala maovisaa ma volisi manavalaanisye ũthaithi kwa kwĩkya nzeve ya tear gas kavindanĩ kala ũla waĩ mũnini wa President Rigathi Gachagua ũnavikĩte kũkwatĩanĩa na ene nthĩ kũtwaĩĩsya ũthaithi. Tunataka kuona action. Tunataka kuona action, na wale wote walioathirika jana warekodi statement pia, wasiongee tu alafu itoke. Tunataka warekodi statement, tunajua wazi mambo ya criminal haina limitation. One day, one time, somebody atakuwa responsible na tutaona matokeo. Kwa hivyo wasife moyo, na sisi tuko nao, na tunataka wale waliohusika wote wachukuliwe hatua za kisheria. We are really disappointed with such kind of acts, and we are yet to see how best the government is going to handle this case, because this is a clear case of impunity na watu kutumia nguvu za kimabavu, kutumia vitengo tofauti tofauti na taasisi tofauti tofauti vibaya na kuweza kujeruhi innocent souls like women and youth. Nĩmaweta kana ũũ ti waĩlu na kana ivathũkany'o sya atongoi maũndũnĩ meũkonĩa ũteti iyaĩlĩte ũlikĩlĩĩlw'a makanisanĩ na nyũmbanĩ sya ũthaithi kana kwĩ ene nthĩ mate na mavĩtyo. Msikiti au nyumba nyingine za ibada, eneo zote za kila, yani, makundi, lazima lipawe heshima yake, watu wasivuruge na kuharibu mambo ya ibada. Twaomba serikali iheshimu nyumba za ibada zote. Twaomba serikali isijaribu kuvuruga au kuharibu na kuwatoa fikra watu ambao wamekuja kuabudu Mungu na wamekuja wataka amani, Mungu alete amani katika ulimwengu, wawe wao watafanya vitendo ambavyo kwamba havistahiki katika ubinadamu, havistahiki katika, yani, ibada, bali ni laana mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yu nĩmakũlya maovisaa ma ũsesei maikaetĩkĩle kũtũmĩka naĩ nĩ ateti kũtwaĩsya syĩko itaĩlĩte, vala yu makũlya nyũmba sya ũthaithi ivikĩĩe kũnengwa ndaĩa ĩla yaĩlĩte. Kwa hiyo hatutaki ifikie tena 2027 tuone akija. Tunataka yakome. Ndio tunamwomba rais wetu Ruto, ambaye tumemchagua sisi Wakenya, tumempa kura, angalie hili jambo. Na kama kuna mtu anajitwalia hizo mileage kusema kwamba atapata nafasi hiyo, tunakataa kama Wakenya. Na hatutaki kuona hata Mkenya mmoja amedhurika ama amepoteza maisha. Murkomen has failed, the Inspector General of Police has failed, and the area OCS where the yesterday's incident at Othaya took place failed. Ours is simple. If you cannot do your job, then vacate the offices and let those who can do that job better do it. Ngĩlivoti ya Vilingi wa Maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Mose. Ovisi wa wĩki wa masavu ma silikalĩ nĩwoloota mavũthi nthĩnĩ wa wosany'a wa ilovia kambuninĩ wa kũnyaĩĩkya kĩw'ũ wa Kitui Water and Sanitation nthĩnĩ wa mwaka wa ũthũkũmi wa 2024, 2025, nthĩnĩ wa kĩkalo katĩ wa nzama ya mbunge ya Senate ya kũthũima ũthũkũmi wa silikalĩ sya mĩtiũko nthĩnĩ wa inandũ syĩ mwanya na ngavana wa kaunti ya Kitui, Doctor Julius Makau Malombe. Mwĩki wa masavu ma silikalĩ nĩwaumbũla kana mbee wa silingi milioni 166 iitonya kũmanyĩka vala syĩ. Mwaka mweũ na livoti ĩĩ. Kĩla kĩoneka ta ũleelu wa ũthũkũmi kauntinĩ ya Kitui na mũno mũvĩanĩ wa kĩw'ũ, ovisi wa wĩki wa masavu ma silikalĩ nĩwaumbũla kana kambuni sya kũnyaĩĩkya kĩw'ũ kauntinĩ ĩno ya Kitui, na ila nĩ Kitui Water and Sanitation, ũndũ ũmwe na kambuni wa Kĩambere Mwingĩ Water and Sanitation, nĩsyaĩtye mbee wa silingi milioni 200 ila ũũngamĩi wa kambuni ithi ũtatonya kũelesya vala silikĩte. Kĩĩ kyaumbũka kavindanĩ kala ngavana wa kaunti ya Kitui, Julius Makau Malombe, wavika mbee wa nzama ya mbunge ya Senate ya kũthũima ũthũkũmi wa silikalĩ sya kaunti nthĩnĩ wa inandũ syĩ mwanya. The statement of financial position reflects trade and other receivables balance of Kenya shillings 204,117,402 as disclosed in note 18 to the financial statements. Included in the balance are receivables totaling Kenya shillings 166,15,837, which have been outstanding for more than 120 days. Management did not provide measures put in place to recover the long outstanding receivables. Kavindanĩ kau, ũtongoi wa kambuni ya Kitui Water and Sanitation nĩweethĩwa na ĩvinda yũmũ kũelesya nĩkĩ mũla wanengetwe kandalasi ya kwaka silanga wa Ĩlimũkũyũ waĩviwe ilovia syonthe milioni 86, ĩndĩ aemwa kũminũkĩlya silanga ũũ. Irregular payment stroke delay in construction of Ilmukuyu Dam and water supply project phase 2. This amount was, the contractor was fully paid and the project was 70% complete. As previously reported, the company entered into a contract agreement with a firm on 8th December 2023 for the proposed construction of Ilimukuyu Dam and Water Supply Project Phase 2 at a contract sum of Kenya shillings 86,165,830. Of supporting documents and progress reports revealed that the contractor had been paid the full amount while the project was 70% complete. As at the time of audit in October 2025, the project had stalled after payment of the full amount. Ngavana wa kaunti ĩno ya Kitui, Julius Malombe, aiweta kana silikalĩ yake nĩkũvatha ilovia mbeange nthĩnĩ wa mbajeti ya mwaka wa ũthũkũmi wa 2026, 27, kwĩkĩĩthya kana silanga ũũ nĩwaminũkĩlw'a. For completion, I would put it by the end of next financial year. Why am I saying that? It's because we have to provide money during this financial year, particularly during supplementary budget 2, to try to complete the dam. Nĩ livoti ya Vilingi wa Mauvoo kuma kauntinĩ ya Ilovi, nĩtawa Mwaka Mweũ. Mũtwai ũmwe wa bodaboda nĩũendee kũkitĩa thayũ wake sivitalĩ mũnene wa Masakũ ĩtina wake kũkwatwa kana kũkwata maũmĩsye mai mũno akũnwa kĩtutumo nĩ ene nthĩ ala mamũkitĩanĩsye na anyanyae ala masembie maĩa mũmbĩnĩ kavinda kala meũtũla nduka sokonĩ wa Kwa Mwau ũla wĩ ũtee wa lelũ mũnene wa kuma Masakũ kũthi Wote. Kwĩanana na mwene kĩvĩla wa ngwatanĩo ya mateleva ma mota mũsyĩnĩ wa Masakũ, Allan Mũsembi, nĩ kana atwai aa ma mota makitanĩw'e maendee kũtũla nduka ĩsu, vala asu angĩ mavonokie masemba, nake ũũ eekĩwa mbĩnĩ na kũvũwa mũno nĩ ene nthĩ. Daniel Mwongela na maũvoo aa. Mwene kĩvĩla Allan Mũsembi ndaneena ĩtina wa ũmbano wĩ mwanya na nzama nzaũ ĩla ĩnasakũiwe. Nĩwaelesye kana mwanake ũsu akitanĩw'e ĩvindanĩ yĩla ĩendee na kũng'ea nduka vala wakũnwa kĩtutumo vate kya ũvevethw'a na mota yake yavĩvw'a, ateo etaanwa nĩ volisi kuma kĩsesenĩ kya volisi kya Konza. Nĩngũnĩiwe simũ namanyĩthw'a kana ve na ũng'ei waendeea kĩsionĩ kya Kwa Mwau, lelũnĩ wa kuma Masakũ kũthi ngalĩko sya Wote, o vala nzangili ila iũwetekanaa ta syĩ na kamota ilĩ isembie, na ũmwe ũla ene mota akwatwa, na mwanyanĩ ũsu nũtutumiwe, o na avũthwa mwaki, avĩvw'a, na nĩwokoiwe nĩ asikalĩ ma kĩtuo kya Konza, o vala wetiwe sivitalĩnĩ mũnene wa Masakũ Level 5. O ĩvindanĩ yĩu, nĩwaendeea na ũthingĩla kana mayĩsa kwĩtĩkĩla mĩtuo ta ĩsu ĩendee na ũtwaĩw'a ndakanĩ atwai ma bodaboda, ũndũ ũmwe na ing'ei ila syĩthĩĩtwe syĩkwatĩanĩa na atwai asu kũya malĩ matũmĩĩte bodaboda. Kĩla ndonya ũneena, ũũ wa bodaboda nĩ wĩa. Nĩĩ nĩ nzama nzaũ, no ũmũnthĩ twasama ũsami wa mbee. Na kĩla tũũneenea mũno nĩ ũima na ũsalama wa mũndũ wa bodaboda vamwe na mũkua na andũ ala matwĩthyũlũlũkĩte. Tũyĩtĩkĩla mũndũ o na ũmwe kũtũmĩa mota kũlika ũng'einĩ nayo. Ĩnaatĩĩe o kĩokonĩ kĩĩ kya ũmũnthĩ namanya kana o na Katũmanĩ Primary, wiio nũnakũiwe, fence nĩnakũiwe na andũ manĩ na bodaboda. Namanya o na Katũmanĩ, Kwa Mwau ve kĩlavu kĩnakuiwe ũkĩ o na bodaboda. Kwoou kĩĩ nĩ kĩndũ yu tĩkwambĩanĩa kyo, na we ũkũna wĩa na mota, we ũkenga mũndũ wa mota kana wĩw'a na mũndũ wa mota mũkoya na mota. Nũndũ ithyĩ etha ĩtĩũthũkũma tĩsĩ kĩnyuĩ mũtenda ũthũkũma. Ũũ ũĩka ĩvinda ĩla waendeea na ũthingĩla kana nzama ĩno nĩyendee na kũatĩanĩa na syĩko mbingĩ sya ũng'ei wa mota ũla wĩthĩĩtwe nũtwaĩw'a. Ndaweta kana ve kĩko kĩmwe kya ũng'ei wa mota nakyo kĩtwaĩw'e kĩokonĩ kya ũmũnthĩ, na vala maovisaa ma volisi maendee na kwĩka ũkunĩkĩli. Kala kangĩ ndonya kũneena na ndiumya ũkany'o nĩ kwa andũ ala mena tabia ya kũthea ngalĩko ĩno ya Kariobangi vandũ vetawa Nesa Nesa. Mũndũ wa bodaboda ekilye iliko ailekya o kamota vu, labda enda ũkunda o kasoda kake kana kũya kasama kake, ũyumala ũyĩthĩa mota yathi. Ũtukũ wa mũkĩa ũmũnthĩ ve mota yoywa vau. Na twĩthĩtwe twĩna makũlyo pia ona mwene kĩlavu kĩu tũũmũkũlya ekie CCTV, nũndũ mota mbingĩ syũngamaw'a vu mokĩte for lunch, na tĩitonya kũetae mbesa na tĩyũyĩwa. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kuma kauntinĩ ya Masakũ. Na mũthya nĩ kana komishona mũnene wa mayela vaa Kenya, Patrick Arundu, kwĩ mũthenyanĩ wa ĩyo nũmũthokeie ngavana wa kaunti ya Makueni, Mutula Kilonzo Junior, na vala kwa vamwe metĩkĩlanile kũthĩnĩkĩa mathĩna kĩvathũkany'o ala mekũmbĩlĩte mayela ma Makueni ta ũnyivu wa kĩw'ũ. Ngavana Mutula nũwetie kana silikalĩ yake nĩkwĩnza ndovoi nthĩnĩ wa yela ĩnene ya Makueni, vala nĩw'o mũvea ũũ wa mayela wathanie kũkwatana na kaunti ĩĩ nthĩnĩ wa maũvundĩsyo ma kĩ-ũvundi kwa avungwa. Komishona wa mũvea wa kũtũngĩa mĩtuo wa Kenya Prison Service, General Patrick Arundu, aneena nĩwaweta kwĩanana na ũtalo wa avungwa ala me namo, kĩw'ũ kĩla methaa nakyo kĩthaa kĩ kya kwĩana ũndũ ũla wĩthĩĩtwe ũimanenga ĩvinda yũmũ. The challenge of water in these particular institutions within this county is quite a lot. Thankfully, the water and sewerage company here has really supported them. Yes, they have piped water, but time and again there is at times when it is reported there is a rationing. Vaa ĩkaĩla Gavana Mutula Kilonzo Junior kũmekĩa budget yĩ mwanya ya kũmenzĩa kĩthima kya kũĩkĩĩthya kĩw'ũ nĩkyeethĩwa vo kĩla ĩvinda. Sometimes because you understand how the government works, we make every effort to ensure that we pay the water bills. But there are times that we have a pending bill, but government being what it is, you are guaranteed that the bills will always be paid. Always. So therefore, I want to appeal that even when the OICs do not have an AIE to pay, please do not suspend water supply to sink a borehole at Makueni Main Prisons. Our request, Your Excellency, is that you also budget for the equipping of the same. If it could be solarized, I think it will cut cost on, we are going clean energy, therefore it would cut cost on use of KPLC power. That will be a backup, but solar shall be the main source of power to pump water from the borehole. Aitĩkĩlana na wendekethyo, Gavana Mutula nĩwaweta nthĩnĩ wa mũvango ũngĩ wĩ mwanya ũla ũendee kũthanĩkya kĩw'ũ mũsyĩnĩ wa Wote. Vena pipe ũnengelelwe mũvea ũũ wa Kenya Prison Service kavindanĩ ka kwaa kĩw'ũ nginya kĩmanyĩsyonĩ kya Makueni University kĩla kĩkwambĩĩsya mweinĩ wa kenda mwakanĩ ũũ. In the new program for Kaiti 3. Kaiti 3. The Kaiti 3, I want to see where the pipeline is, because the main water tanks that supply the town with water are actually just above the prisons. Can have a dedicated line as you come down to the town, ipitie kwa prison. Could you please check on that? We have a program with Tana Athi on that. So even with the borehole, we have a bigger plan to ensure that you have enough water. You can count on our support. Thank you. Once the borehole is done and we see the yield, it will determine the next agenda. We have a university coming up, and it was gazetted by the president last year. So we are expecting 1,300 students in the month of September. The judiciary is not too far away from here. It's across. So we support all the institutions within the town. Mũtongoi TV kuma Wote kauntinĩ ya Makueni, nyie nĩtawa Mũlei Mũlinge. Vau nĩvo tũvika mũthya wa vilingi wa maũvoo kĩokonĩ kya ũmũnthĩ. Kĩlungu kya Amũka no kĩendee. Ũkava wa kelĩ nĩtũkĩte na mathangũ, ĩthangũ ya Daily Nation na The Standard. Kwoou ndũkathi vaasa.